Chini Sunday bazar o waisa rok chini state no mani angoi chini dukan no bokhok bai kha. Tei naidi borok chwngno tamo khai. Nong naibai de. Kamalpur Dhalai district o Sunday bazar o naidi mo. Jotono lamsogo Sikra Labdari channel o. So chini dra baitul tei mwnai song chwng joto saimano tini 23 October strike dagima bisingtwino phung achuk jorani simi kwbangma leader plus lukurok lama kasui tongmani nukjakha. But o strike off dagima ulo kwbangma jaga santi susto kheno movement khaimani bo nukha. Tei baksa jaga dakar choba khlai burai tolai wngmani bo nukjakha. Tabuk swk jora twi chini aro je report sokphaimani Mungia kami amchai bahaino dakar choba wnglaikha, bulai tolaikha hwnwi khnakha. Next, Kamalpurni Santi Bazar bahaino dakar choba wnglaimani kok kasai phaikha. Au chini dra baitul tei mwnai song norok kubuino khnakha. Tabuk sarik sanjao Santi Bazar o a jagani Tiprasa rok strike ni movement khaiwi tongma jorano aroni baksa tokha kosom rok chajakya nasilai rwjagwi Tiprasani dukan tei gari sokchai rimani nukjakha. Au norok kubuino khnakha, tini Santi Bazarni lukurok eba Kamalpurni lukurok Santi Bazaro lama kasui off mwthagwi tongma jorano tabuk sarik jorao tokha kosomni baksa borok Tiprasani dukan tei gari sokchai rikha hwnwi chini aro tabuk update eba report sokpaikha. Norok hinkhe a mangpilino kisa nainaidi tei video no share khaidi joto lukuno kaham hamya saimanthung. Kamalpur Santi Bazar hinkhe belaino mar haisi. Chini Sunday bazar o waisa rok chini state no mani angoi chini dukan no bokhok bai kha. Tei naidi borok chwngno tamo khai. Nong naibai de. Kamalpur Dhalai district o Sunday bazar o naidi mo. Police rok tongmo kun khaimiya. Nong nugwi mankha na. Police rok bebak no tongbai oro khai bono kun khaimiya.